Prif bencampwriaeth y defaid. Y bridiau cyfandirol sy'n mynd â hi bob tro. Mynd i Gymru! Ond rhain ni'n aml yn eiddo i'r Cymru. A dwi'n mynd... Y Texel oedd o Steve Lasser ag Ymyd o Aberhwni yn cyrraedd y brig. A Talbot wedi gwneud hi! Llynedd enillodd Hywel Williams o Landdeusant am y tro cyntaf. Mae wedi cael ffeiri llwyddiannus dros ben a nawr yn cario y brif wobr fan hyn yn ffair Eia Cymru. Fydd 2018 yn flwyddyn i'r Cymru eto? Nawr, dyma chi gyfeillion, y pen llanw fan hyn yng Nghylch y Defed. Yn gorau ymlith y goreon yn mynd i frwydro yn erbyn ei gilydd i weld pwy fydd yn cipio'r goron air fan hyn yn ffair Eia 2018. Wyn ag Alun, mae mola un troi, siwm mae chi? Yndi, mae wwan da ni'n cyrraedd pen llanw yr holl waith sydd wedi bod yn ymlaen yma ers 2 ddiwrnod. Mae lawr i'r munudau nesaf yma wwan. A mae pob eiliad yn cyfri pan chi'n dod fan hyn nawr i'r prif bencampwriaeth? Ydy wir, chwarae teg, mae ydych chi llinell yn y blaen fan hyn. 4 par anhygol. Mae yn anhygol yn dweud, ond ni'n gwybod bod da ni beirniad sydd yn gwybod beth mae'n neud, a dwi ddim yn meddwl bydd e'n cadw ni'n rhy hir gan gwneud i benderfyniad. Na, mae'n bosib iawn bod gynno fo syniad yn ei feddwl yn barod pwy ydi bencampwr o. Ond mae just yn ei handlo nhw unwaith eto i wneud yn siŵr bod o'n cofio be welodd o chydig o funudau nôl o'i flaen. Y ddau ohonoch chi wedi dewis eich ffefryn, sef y Dutch Tuxels oedd o Steve Asera, pencampwyr allan o'r adran y Brydau Cyfandirol, a mae'r adran yma wedi ennill 2 allan o'r 4 mlynedd diwetha, felly yn adran eitha poblogaidd. Odi, mae'n adran mwyaf anodd i Brydiau, dwi'n meddwl, a i gael par o un sy'n handlio, a maen nhw'n edrych yr llygad i ddechrau, Dych chi'n gweld fel maen nhw'n cael eu trimio, does dim llawer o led yn nhw i gwatio unrhyw beth, mae'r cyfan yn dod i'r golwg. A wedyn y Cymru wedi bod yn gwneud yn dda dros y blynyddoedd ddiwetha ac yn ennill 5 allan o'r 6 blynedd ddiwetha. Ond mae yna un yma o Henffordd eleni, Sgwni. Wel ia, mae nhw'n, dos am dwywaith bod nhw'n agos ofnadwy i fod yn bencampwr neu'n is bencampwr. Mae o'n hollti blew, pa bynnag ffordd mae o'n ddewis. Siwr mae'r arddangoswyr mae'n teimlo nawr, Alun? Ti wedi bod yn y dinan? O, rwy'n fel wedi, mae'r cefen, i chi teimlo bob carir yn y cefen, i chi'n bri camu drosodd i ddal y rwy'n mae coesau yn y man iawn, a dala nhw ar y tensiwn iawn. Mae'n mynd olygu i ennill yma, y prif bencampwriaeth? Wel, dyna beth yw'r gol pob un yn dife. Dyna beth i chi'n creu ac yn byw amdano. Chi'n byw bywyd gyda'r rhain, cadw'r llygad arnyn nhw, dydd a nos. Os welwch chi rhywbeth bach ddim yn cwet yn iawn, dim diwfori ddim digon da, mae'n cael ei wneud yn syth bin. A mae'r beirniad ei hunan wedi gweud mai ffair Eia Cymru yw'r un i ennill. O ie, wel, mae wedi bod yn dylawr mae'n cystadlu hunan, ac mae'n teimlo fydden ni'n teimlo heb siarad ag nawr, mae'n teimlo na'r lle mwyaf anodd i ennill, am y safon. A dwi'n mynd i wneud i benderfyniad yn gogloi, neu ydyn nhw'n mynd i gadw ni ar flaenau'n trad fan hyn? Wel, na, mae nôl a blaen. Sa'n gallu mynd unrhyw ffordd, dwi'n meddwl, rhwng y 2 bar. Pyd o cymryd dim i ffwrdd o 2 bar arall o fama. Ond mae di mynd am y Gibbons. Steve Asera Gibbons! O Aberhoddi, o'ch chi'n iawn! Dwi'n siŵr nawr bod wedi mynd am y ticket lottery heno, achos dwi wedi cael 2 iawn. Wel, chwarae teg iddyn nhw. Steve Asera Gibbons o Aberhoddi yn ennill y prif bencampwriaeth fan hyn. A nid yma'r tro cyntaf iddyn nhw, achos maen nhw wedi ennill y prif bencampwriaeth 2 gwaith yn y gorffennol. A dwi'n gwybod fe fydd Sera wrth i bod bod wedi ennill. I'm not going to cry. You're not going to cry, you sure now? Oh, look at me. God, I'm not emotional. What does it mean to you, winning the Welsh? It is for my husband, bless him. I know. Is he watching? He's there. We'll have to have a word with him. Have a word with him, bless him. Where is he now? I can't He's see there him. by the gate. We're just exceptional. Over the moon, over the moon. Great job, Dad. Nuts. Oh, brilliant, brilliant. And what are you going to do with these now? Oh, don't go there. I'll start again.
sell them, have I? Look out for the auction. Oh, yes. But how many sheep have you got? We've got about 450. Plenty there of choices then. Well, yes. Down with Adam, Coming back next year. Thank you so much. Well done you.